Darlleniad o'r Efengyl Ioan, Pennod 3, adnodau 1 i 17. Un noson ar ôl iddi dywyllu, daeth un o'r arweinwyr i ddiwig at Iesu. Pharisead o'r enw Nicodemus oedd ar dyn. Meddai wrth Iesu, Rabai, dyn ni'n gwybod dy fod ti yn athro wedi cael ei anfon gan Duw i'n dysgu ni, mae'r gweithriau rwy ti'n ei gwneud yn profi fod Duw gyda ti. Dyma Iesu yn ymatab drwy ddweud hyn wrtho. Cred i fi, all neb weld Duw'n teyrnasu heb fod wedi cael ei eni o ddichod. Sut gall unrhyw un cael ei eni pan mae'n oedolyn, gofynodd Nicodemus. Allan nhw'n sicr ddim mynd i mewn i'r groth am yr ail waith i gael ei geni felly? Atebodd Iesu, cred i fi, all neb brofi Duw'n teyrnasu heb fod wedi cael ei eni drwy ddŵr a drwy'r ysbryd. Mae'r corff dynol yn rhoi genedigaeth i berson dynol, ond yr ysbryd sy'n rhoi genedigaeth ysbrydol. Dyle ti ddim synnu wrth i mi ddweud rhaid i chi gael eich geni oddi uchod. Mae'r gwynt yn chwythu i bob cyfeiriad. Rwy ti'n clywed ei sŵn, ond dwi ti ddim yn gallu gweld o ble mae'n dod nag i ble mae'n mynd. Felly mae hi hefyd gyda phawb sydd wedi ei geni drwy'r ysbryd. Sut mae hyn gallu digwydd, gofynodd Nicodemus. Dyma ti, meddai Iesu, yr athro parchus yng ngolwg bobl Israel, a dwi ti ddim yn deall. Cred i fi, dyn ni'n siarad am peth dyn ni'n ei wybod, ac yn dweud am y peth dyn ni'n ei weld, ond ydych chi ddim yn ei credu ni. Os dwi wedi siarad i chi am bethau sy'n digwydd ar y ddaear, a dych chi ddim yn ei credu, sut byddwch chi'n credu os wna i siarad am bethau'r byd nefol? Fi, mab y dyn, ydy'r unig un sydd wedi dod o'r nefoedd, a does neb arall wedi mynd i'r nefoedd. Cododd Moses neindr bres ar bolyn yn yr anialwch. Byddai, mab y dyn, yn cael fy nghodi yr un fath. Bydd pawb sy'n yngcredu yno fi yn cael bywyd tragwyddol. Ydy, mae Duw wedi caru'r byd cymaint nes iddo rhoi ei unig fab mwyn i bwy bynnag sy'n credu ynddo beidio mynd i ddistryw, ond cael bywyd tragwyddol. Oherwydd anfonodd Duw ei fab i achub yr byd, dim i gondemio'r byd.